muda ni jumul nang ang no tutur mo anak ko mo no suruhan na sila yang muda kuda tong ni mari mo kaberekku salu na sakangan sanggian berekku boru nang patala-patelo mo di patuak ni ala bawon dagere nang dihobor mak sawar harus sekka kami nang di jebor iku maloro membuat rohanya kang gimon ya damon nang mana lu jauh nang da apa sawar dari mana mau mula buhi ku berberi ko baduk mula di mau tak beri ni kusong no mapi ko mula na memberi bako tetap bisa sudia ka anak kunang sumima saat kamu ulus sabun nih nanti itu namanya soalnya yang nekat tulang yang dia mama nakutin gauli nakutin tadi itu hari poparan terlalu mobil hari keluarga besar naik bulan cara khusus tuh dia nakun tidak ngomong asal dia tuh sadar atau akatikin negro kencang umurna soalnya yang mulai saya ulang awal berdua pada orangnya sida tidak sadar pertaruhan aman saudara tu berada pas lokin ani mulai tegulang natu dokter tulang soal ini nak sematuan ani tuk soal ini hata pangaposa kami mardalan modal tanah di bagasan las ngeroha nama mukasan nama ujung sahabat taruh tu berada pas lokin ani tuhan mana maramuti soal ini maju hata saya kami keluarga besar naik golan tinggal honi dan dua-dua nami opus saudara Kerap mengindu di tanyang dan didodoh di Tuhan Yesus Kristus Ali amanami rahmahita mato Ali amanami ada di bawah jam saya berjanji anak saya bermanfaat saya tahu kalau boleh ham di dalam rumah semua di dalam jam leo mato kami sedang menunggu saya sama kami semua kali sana hidup saya doan mato Tuhan una kami terjun ke menjuna baru kami siapkan ayo nak kuna ada Roh Tuhan, Roh ya sana pun sering dibina. Amin. Aji rohani Tuhan Yesus Kristus. Roh tolongi rohani di bata ama. Roh persauran itu diperbaiki mana dengan hitau seluruhnya. Amin. Koras kita seluruhnya. Sian gijang satu toro raja ni ale-ale raja ni nama sahuta oma arina repar pudi di opus sahabat naung dialat itu hata saya jolota jalahon upasata memang mulai itu kamu ala disude yang nilah kamu naro mengadopi ulaun persaruma tuan ni na tua-tua na toholong yon ada yang disude ka lah kamu na yamang pos rohanami asa di pasu-pasu Tuhan kita sudah nama dalatun ulaun paksaruma tuaonom terlumobi di hami hasuton secara khusus tu paparan ni opus sabar dulion saya dileama akan dimaju atas ya kami padun hasuton Tuhan mana madongan hitam marsanga maulot tanama muka saat tanama mengunjungi anom maulate ma Tuhan saat kami itu tanggal 20 bulan 4 di Huta si Borong-Borong jalan dimain magwarna toga Wesley Nainggolan. Iya na mangon pinopar ni pung nami lebanus Nainggolan
mangalap opung boru nami boru ni rajai boru manik sian huta godang. Ia pinopar di opung nami nahinan ima bapa dua nami opuat duneng golan mangalap boru ni rajai boru manik sian huta sandaran. Napa dua hon na boru nami ima marhamulian tu marga si hobi sian huta sirikalang. Napa tulu bapa namion opusa bernenggolan ima amanata pagadok-adok ditikyon amanginang. Nama paton na buru nami marhamulia mau marga si majuktak di Huta Belawan. Ia damangon amanginang tibudo ditinggal hodai nang nahinan di tanggal 10 tahun 1970 tahun 1970 tibudo mabaru damangon. Ia pinopar di damangon opak ma pinopar na dua mahali bawa dua boru anak siap kangen ni damangon ima boru iboto nami namar gua rumani nenggolan marhamulian may iboto nami on tu anak niya mang boru nami sian Huta Samosir. Napa dua ho namang bawa warna amran nenggolan ausa diri main mangalap boru ni rajai boru tap mangalap boru ni rajai boru tap bolon siang Huta Sidit Puan. Satya bang arong na hurang nakingotik di iboton nami namuli itu marga si jabat nasian Huta Samosir di basa-basa tua do di iboton namion toludak danak dua maboru sada bawa nak songoni dihami amang songona usah diri di basa-basa tua ma dihami tolu tong dak danak alai dua mabawa sada boru. Napatuluhon anak niya damangon ima iboton nami namar gua rolan nenggolan marhamulian may iboton nami ang tu anak niya mang buru nami marga lubat tubing sian Huta Bacur Batu laos di basa-basa utuhan do dinasida sadadak danak bawa napapaton angin nami namar gua arifin nenggolan mangalak buru ni rajai buru pasaribu sian Huta Baru las di basa-basa Tuhan Madinah Sida anak onom boru. Jadi emang pumahami pinopar ni damangon 20 sada halak pahuk pumau namang 10 tolu naksongon ni hami geleng na walu. Jadi pumah pinopar ni amangon pahuk pumah siap boru opat talak pahuk pusian anak 10 tolu halak. Jadi marujung madamangon tanggal 12 bulan 12 tahun 2020 marumur madamangon 80 sada tahun. Songoni maju amang raja namido inak sori pada songo jujur ngulun na boy jawab kami di pertuani amanamion. Mau lihat ada merita salu na Iso kamero sian dong atumu nasian tarudung kebetulan omah horatiki alani situasi naman jangan Natal dimana wong jumulo dialah Tuhan na dua-dua abang opus sabaron jadi sawotik pabotonoku tahun lalu di tempat ton mau tu Bacur Batu. Jadi hidup di Bacur Batu terus do pinggan komunikasi nami khusus nenggolan naumian nasiau alana podani damang tuau dong di tempat toko dulu dong atugu minna alana hutan nami di Samosir. Jadi aku bahasa udah kosong ini manang 3 bulan dung Samosir 5 tahun terakhir manang 3 bulan dia Indonesia di dongan tubuh nami so saya dilihat Tuhan itu tiki nau lehet asabui hadir nato hari pagi naris lasa ngahu pa boto nau marujung abangon di pagua bapak isilia jadi adikat tutano HP Natal ta hari Jumat niku upah buah pe
Emang udah ini. Jadi si dolas nero haku tuh kita selalu antar mobil tuh hamu ke keluarga besar. Molo na tua-tua tikingo luna iba duli dan na pola adong sian hata narisi boy dohonon iba rotuso selalu na lapok terus lapok. Jadi do tuh hamu terlalu mobil tuh hamu akapo paranna pas rahok kita mana tua-tua alana dong hatannya tua-tua nama dong isi nama ngulahun nadingkan di ngoluna ido ale-ale kuzala juo kutulagung na sudido hita lau mangaulah mengalami si sumanon alai kita molosonare tabere 20 tahun sebenarnya secara perdagingan do hita nabui manangisi ala masirang mahita dona tua-tua tau alai molo namasa nuaingo dalam hidup nih masyarakat di seluruh Indonesia udah diklasifikasikan dia 50 anak jeongan luar biasa jinaudo tuamu akama ngakaina aka sudia mang tua akai toku songo dia nauli nadingkan di ngolunya sotung pola di pasudahamu ulah kamu itu namar donga turu tarumobi itu namar donga sahuta asa dapot songo nedo ni akan tua-tua asa dapot sudah jam umur kita tuh akan tinggal lo kudang koparan dapot akan perdaraman tuna dengan akan naulina dengan jadi posro haku tumpe holan hami na jong iso dan mangorangi sangat mangoroi aka kading ganon di partuan ni opus sabar santami tuhat tamana mandongan kita Tuhan mana fasahatu sudi akan naulina dengan di kinggoluni opus sabar taulah umat di bagasan ngolunta songo lima jong hatas ya kami Tuhan mana mengharamoti kita hadulina wineng gulan sikir kamu perjung-jung nami sonang hidulimu nasi regar di pertuan ni opungan harodo kami marhabuk ni roha nunga tutu marumur opungan 21 tahun dia muaka anak tua nami nanti melihat di pudian ni dok pungon saya lampu kecang nama umur muna kamu sudah kapinopak nak sadar wamuna lah popor hatan dok pungon tokin nai tarunat tengah tutu oh pungon tu taruh pada dia pas tokin nai pas dorowa nami dia muhadoli nami sadarnya kamu hadoli popor hatan nak pungon koras mamu hadoli nami koras mahami ang hiduli mo na kita saruna bunguan nasa hormatua dihamu hasil tuk bolon warga nenggulan sondo hami jong-jong nuai pasaribu ima para jomu narong di dusun 2 si borong-borong tak pula gudang bilang korona itu hamu hasuhuton alana 2 hari lewat marcara dohuta khusus akka boda dohot hata soso-soso may pasa yang kena warong roha ima piok pamu di bagas rohamuna asa boy tiur padadanan ni natututot pada dia na persatok kinani so kami siang dongas sautamu namang perajam muna hola pangidon nami hola sadar marohamuna laba borhaton natututot pada dia na persatok kinani unang nanon duta pawarhat na tudotong gabiarong ano dihamu akka nahumuran talumuy mahami siya dong asawutamuna manak dorok koronami tuhamuna asa boy niyan sikop sude akka padulon ni damongot tikingoluna ibana dingat tu dong asawuta do to akka binan tuwa-tuwa narong di hutaon talumuy dihamu akka taritano parserakani di hamu do wang nawagi situasi di hutat tau unang gabi lupa tok kamu tuh mana pasugit alana ada di hutan tahun mas babi sa perserakan ini tidak do tuh mana pasugit di suatu jadi unang lupa kamu yak ketubuhan di pasugit dalam molotuk pe akka di jatuhata di hamu akka pacapalan nalomak hamisian para jomu dak pola mangigil ikolian butuh kami para jomu na lewa asa dinggak hutan tahun pernah di daun pengidu kami jadi vision para jong nami tupe
tumpe horan perbuih pirna buih buat hatam itu hamuna song nerok penetua tua ma pirma ngapoki baru bat calongan pirma tutu todimu keluarga besar nenggolan luju-luju manang akka pangomongan. Masuk mahita tu acara nomor 4 madohata sian Parajaun ayat nasia na parjolo habiahan gorat batubara lubis tarihoran manik dohot dongas sabutu haboru rapat roma keluarga besar di Sorlenggulan di Sorro dohame Parajaun muna habiahan gorat batubara lubis tarihoran manik dohot dongas sabutu haboru didok na tua-tua sara silok pagarong ina 2 silok papuli tuk sara pihame dihamuna yang nakon nami nenggulan makatahon sudi matong hamu dapat anudi punguan sarma tua molo hurimang-rimang hami do ate hami Parajaun munana adong di luar tol boy dohonon nami on amang buru nami on sada tol mana burjudo jala songon ape na makatai na budari akalaya kaito rajani buru gomos dodo honokku tuhamuna sadaro hami martangyak tomata nomor 2 di bata di budiannya memboronnya sotung adong kubigi haminya sa kami Parajaun muna nagabi adong para ngutumutan manang na alami arta manang na ana tidak tadi-tadinya memboron namyo malu habis ang Parajaun dak pulagan jang bisiron nami dihamuna raja na kon nami lo na tua-tua habang liang-liangin na malu putus tari buruna mariswang do karja di buru silian malu matopuk tukusa anu nga tumbat sa gudang hata naudi di hata poda di hata paso na pinasaha ni akka na marholong ni roha hamu dukol marujung amang buru namyo atau tukus bari tukusan muna abing mariabangan muna asa dapok matung na luluwa muna jumpang mana jinalahan muna di pudian ni amang buru di mahami poliate sosian boru tubuh boru matua bere bebere si matua ni boru si jabat lu beturin dohot paribat sudi inorhon ulon ni sor matua persormaton ni tulangon boy apota hasil-hasil na tinggal tu ari-ari na ro diamu laiku inang boku paribatku orang lain son mewakili 2 ma naburu muna au ma pinopar na syakangan marga shopping sa tibing tuang soninang anggitku para pelawan kebetulan natuari Dumboso Batua Tulangon terutara podok anggitku sepelawan yang boy hami robang oma jona boy mau mewakili hami imahro situasi nata katulang imahro tikina latu nazida tapi konama mewakili jadi dia mulai tu doa keparibatu doa kenamauku tumpe pola naon wae na pasaton turut berduka cita di Saurmatuani Tulangon ba lasma rohamuna lasma nang dimuna ba sega mau murta bisa sehat tujuan aro tumpen no songoni iharoroni perwakilan nami ba sekedar pengganti keras bunga nggak kepala cici foto jadi nempe pasahata ka pariban do temu kaledo nambah ba puji masih nau hata sian tuhuni naburu muna punya mau sama biasa roi batu sob dan pernah madu kurai ba saya perculu 2 euro untuk mendapat laikon alania hami ben seperculu mau hubereng doke pelosan ni laikon
moldoran rapat tita si semono kepolosan las alani masih rohonon nami dihamu lain nami doa kay nang bau nami na tulang nami bariban nami saluhuna kepoloson nai anggo madokon di jalo hamudoi jala tacalo doi saluhuna las alani matang yang nami tu akat dikirna ro menunga marumur lain kon 20 tahun mula songono suka duka na hurala gudang do suka daripada duka las alani tangyang ta angin dilihat Tuhan di hita saluhuna siga jamumur dus marohat talapa barohat tolaikom asang kia taruli di hita dia kabaso-baso na lumaya tu akar nama yang Huria tetangga dapat juluki KPI HGBP Pentakosta Maritim Nasion Huria nadong diutat tay Nasion ima Nasion Huria HGBP Huria GKB dohut Huria Nasion Pentakosta na perjuru sagani paputuhon haroro nami mangguh ya cara pertuon di damangon na dohok do Huria tay Huria tetangga nadong diutat taong marlungun di rohat di siala moru matutu bilangan ni amar huas siap tonga-tonga ni Huria nadong diutat taong sialnya mang do dihamu nailang sudah keluarga na tininggal honi damangon nungara gudang akka kata pangapulio di pasahat akka nama kaholong itu hamuna sudah keluarga ba si sosokon nami sai songon si Maria ima hamuna piau pamumai di bagasar roh hamuna jala pahu sok hamuna saluhuna yang go pasu-pasu nunga di jalo hamuna imana perjuru marhiti umur nagajang tu amangon pola 21 tahun saluhunai asin rohani tu dia kabal gama tiang di sobo nunga gajang umur di damangon saya gumajang ma umur ya kana poso hamuna pinuparna matutu yang go taringo tu hamatiani do kamak do ya kana ina saluhuna sakap ni debatado hahomion ni debatado hamatiani di penari di damangon di hari sedario menak tulak karina bagi doi orang semamuna keluarga besar minggulan orang semami Huria tetangga nama korasi kamu pemerintah setempat Naparjolo BPD LPM LADN PKK lansia Karang Taruna berduka cita di parlau ni dabang ngatahaulongyon kata foto Tuhan na tu berada na persatok kinani jadi molosian kami pemerintahan desa tongdo somong naidokon yak kana kolong ni roha tu hamuna dung marujung dabang ngatahaulongyon nunga tunggoda akka hata boda hata pasu di pasat akka na molong ni roha tu hamuna ima piok pamuna jala pangiduan kami siap pemerintahan desa sada mana rohamuna lapor rohato na tutoton molo sian stasiun ni kependudukan mo rumah sada lansia mana penduduk ni hutato walu jala aktif do tamango di lansia kebetulan atare lapor sasala maracar lansia khusus jadi saat kami pemerintahan desa naroh kami masih tahu no jala pangiduan kami dihamu akan keluarga sudik asa sadada kamu unang be aroma kamu tunggu di pudian di damangon asa bui tapa berhat tulus kata botot Tuhan na jadi tupe songoni hatasian kami pemerintahan desa Tuhan tawa nama ikobe sarumna jadi lah sison arang do mungkin pasat kami siap pemerintahan desa do tak lembaga asing songon gatin ilu maletek manang semua dia bayi dengan bapak kamu tuh perluan na jalan unang berek kamu nilai na siap tulus nirhana memang jadi Tuhanmu na jadi siap kami pemerintahan desa dotak kalimbaga sebut do timah ni damang opus sabar dohot sian ale-ale ni anak kona Bolo siya para duhur na karong kuda sa ali-ali ni anak kona man ang alasiyon. Naro,
Atau petir deh be. Ale Emang hidup kenyataan tadi kami hidup di Tulakot. Mau hupehuti do gudang do siadon singo to. Itu kiago pasan na. Nah horok di silu mo bidyaw pinong parasing do horok kusonari sayo ng mga amu gabe berdua duk salpan do tatarugono. Alayak daw. Sudi po dan itu lamot tu hamu pinopar. Ima gabe sada situ pemuda di pudian na astarida dan nama teh habis sa barung na ka jalmai. Molo tikini molu na takas do tikisi hato. Tiap hari dong mangkis-kis alaman di gereja. Kisehat alay nga tuduk gugu arok kata bata padok mate na babiya tinggal bolang mate gajah tinggal gadingna namar lapatan pagajak kamu mani rohamuna asa tarida gading ido tarida bolangi dia nam ditonahon na tua-tua munot tuhamu ima dalam tuk kamu di ujung ni ngulumuna tok ka arena mangiwon horas mahamu saluhun na sadaru hamuna sadaru hatta sude lama naruhun na tua-tua na nopingara para dia parsatok nadi asa mertat na isona dia marsipaturu sa dalan di na taruhunot ta na tua-tua sawani masih honok kutuhamuna siat alale ni na tua-tua mo horas maita sa na utima kamu nang mataraja molo tungaong dope di luarnya kahula-hula naik pasaton hata radido hasuhuto disol yang bonani hari rajai siringoringo hata pasu-pasu sian bona hula na parjolo rajai situmeang dohot sian hula rohan di sonwaing hula ada potok kamuna berjolo dohor nami senhani hula muna turu berkecita isiran dalamna berdua ni anggur nami nang i laskiro penur nami peta-peta nami bu amat tengah berdua di bata di persenering ni anggur nami di hamu saluhut na pinopar lain nami foto nami ikut do meninggal hon dane laskiro hari hamuna perjuangan tapi di tanganna perbupi asal Jepang mamu sore dulu tua asal primen dapoki baru pasalongan ilmu atau dimuna seluruhnya percaya yang puramion dulu cuma dia huna matu tuh soalnya nang urus nagajang urus doro rabu dua separ tuh kadang dikatai bu pasalongan itu hamuna alai joro nai masongan itu dua sepuluh yang losi itu dua tuh mari bola tulang muna nama losi alai di bataro anggo nama sumas dang dope hudok nung mari botoho amang alamar mula dia gabe marmula dia na horas asa anggiat marmula gabe marmula horas yana konnamyo di pudian ni amang baru namyo di dok na tua-tua asa siancur na mula-mula panatapang na yatok tutau-toba badamang majaro godang mula-mula las padu muda mang tugodak somba-somba badamang macam musik nami di nalopor hatta
dapat teraja nokon nami ima di napasahaton aka ulus nagajang jala sitorok rabu dino na tua-tua pinatikon na hotor-hotor tujuh lihat nang berhat tabi tong manotor mendapat teraja nokon nami badaman kondak. Rohat muatong rajana komar soba hurut mardong akebe. Anggia mak dapot nani lulua muna jumpang najinalaha muna tusadana mahamu tujuluan nyaryo dipudian ni amang boro namyong. Asa horas mamuna saluhuna sirajana kon nami nenggulan horas manak kami hula-hula muna situmeyang dohojia turi nama koras yamu. Sirubote mahami amang boro. Amang parmusik nami Dilo na tua-tua asatinahu inna itiyo binaim na itu panamhatan. Badang magodak si tiyo-tiyo paludamang manusia itu godak kasahatan. Badamang masyari. Pepasatan lah tinggi tua.
ima hamir bongan ditulang ada orang sohuka saat hami hata nauli do aka nauli na dengani ala disodo hami rap do dongan tubuh nami buru nami sok songoni nang dongan sahuta boy pasumpa di boga satu kiom dimana mai namar siala naung dialat itu hata among buru nami satonga-tonga muna satonga-tonga ta diakatikinang salbu opiak kamang buru dung dialap tuhata among boron takas di itu tami tungat saya gudang do akahata nauli hata budi na pinasaannya kadongan nama kavolongi hamuna takas di bagi sifarium alani gomat sonon nami ma yes mari di pihak do hata ijat baucan ucor do juga sarokana haka hata nauli hata nadingani ima pihak pamuna asa margogo hamuna jala marmulia margo margogo among boron ibudiannya tarida nang akawarna asa ima sigo konsonan nami tu hamuna akan burui dos roh macam ma uluruna di hamu akan apos seluruhna akafakoran jadi akan buru akola gajang donon nami dua kasati kion roro hami tulang muna nakingat akasudi di hutina tulang muna ima seperti itu paminta kami tu amat tamar dua ribata firma pengkibol baru mana pacalongani firma tadi muna di tinggalun memang boron seluju-luju mana aka panguat tubuh matutu lasongan ido among burku akaleku marakut dulu nauli mardoma dulu kena dinggani sakut ni nauli sakut ni nadenggan diobar de kokot do jujo muna rodo hami diso huwon hami do ulos nagajang setor rabu alani pita-pita nami do tomat mata dua dewata gajang maumur muna gajang marita gabe gajang barita horas herbang maka persaulian dapat muna tu akka dibudian ni among buru nami on toro nang akka pinokparna asa songon na dok ni na tua akka mang buru asa bagok main na badundung tu bilo na jagar salpuma kana no teroma kana jagar tujulon na ro jadi molobe hamuna mangaturun gongos nami nang sudah mahamuna dapatan guli alani ama apa dinami aleng gorkat kami pasahaton ulos nagajang setor rabu madapoton ni anak nami nanti tinggal hon ni amang buru nami di abal tikyo alani pada mang ma godang liat
mau lihat tema di sude akak udah mulai tuk songoni petulang nak kola tengah masuk bahami pasato persituan atong gitu amu akan tulang las marohamu tanya kok kamu asa dapotan akan niluluannya ka yang aku muna tu akan tikina semui upasata yang akan orang dari lam tutong kina ma akapar sauliro di bogasan di budian ni amang buru namion di hamuna saluhut na pinopar ni amang buru nami songon nelok na tu pinatikon hujur itu pinitabian tu dia beato kamu nami ju tu si mahamu dapotat persaulia ya nako kamu tu dulu jumpa anak babagan alo pagi jumpa ya dua tamu tu turua jumpa kan akamu na sinut mana pinahamu na gawe akan ada belamuna mau ras mamu perdal-dalan mangomo nang tiga nungat kasus jalo hami akase persidu na tonggi di hamuna oh asa bakot namar halto na dia kata dioren oras mahami hula-hula huna karma jalo marga dama di hamu akan namang alia asa saat ni solo main na saat tubutian nungat akas na jalo hami ada siakap saat mahauna saat mahita tupang gabia jala tu perhoratan songani ma raja ni amang baru nami oh lo tulang kalau tu jadi songani ma amang permusik nami ya nunga sahat nauli saat naringkan dihasil pangan nami di bawah tiki ondo si raja di pamoron nami ope amang permusik nami baik dalam godang hasatan nih hula-hula na Martino doon Rajai Manik Sian Sadara sadaran akan buru kaito mangakana buru nami totong dorong nami mau lihat ma itu kata ala totong di bagasan hai pason kita soni nang kami rosi luar nami mendapat kamu na ima di nomor hitehon naung dua dulu abang buru nami ima setelah itu akan aku punya yang buru sabar tuh sabar nami di para boroh ini abang buru nami om apalagi sono sendiri tersering-sering kau tuh hira sopolaro di bidahon amang burukon tu amang buruku opung siat terus saya tahu dapat turun amang buruk openi do rokon tong do sono nabo roh nami alai ma joro pertikian akaleku yang go hamatiani tunang ni amang udu dui iko marujung do na tapi nama si jodoh mas budi molosong kami ngadokon pertuan yang burun masa sonari na wiro wonon ba mau lihat di Tuhan tak pernah do wonon be nagabe sita ono bila tutukan nang buru jadi soni ma di kamu selalu na lain nami itu nami na buru nami selalu nama nangaka bere nami di bagasan tikion hopar tu pertuan yang buru rodo kami hula-hula mu nama hawarang di sian sadaran mapuan para buipir asa songon itu sudah tua asa pir mapoki bahul-bahul pacarongan dirma atau di mana saluhu na salah suton saya lucu ma pangomot yang putih mah iya tuh amang boru do dia ka lain nami to nami di ada teh mana nasok iya pe dan nitami yang siang kami hula-hula manik arong do huwak kami bulus nagajam si torok rapu dan nitami yang nami to matan nomor 2 di bata agiat i perhitian asa di oloi saluhna akka pangidapta molo torokna atar makata yang tersedia do leku
Pak Lia udah kau iya sa sikok nih terus itu bunggu-bunggu lupa kok mata banyak ku karena mah atar gawe yang burukku betul mah terus ini mah pakai aku nggak dia Pak Lia teh irokan leku jadi ulala terus ini mah zo udah kain masyarakat kamu menon nama turun mana sama dia pesakan kamu mau lihatin matulang raja imani kau hata nauli hata nadingan paso-paso nasihat tuata asima rohani Tuhan makor homai hagabion hal akan dusni rohani abi ibu kamu spiriton di soni dong munanakin raja mepir matodi baru pacalongan papirton di nami masa luhur na pamparan hamin amar-amarangi mana bayak kapang waktu akati kinengro siap na mangulo singgilerun ibu kamu do tong dalan mangilutangi yang ulo si pasato modhami torong na tulu ngara di hame raja orang desa dengan sama sekali otomatis nggak buru lagi ngapas dia deh dari zona deh bersih mau na buru opung ya tuh naruh kami na buruku jadi kalau lihat tuh kamu masih ya sasudi ada apa tak pasuk-pasuk oh lo saya lihat tuh napa ada mang buru ate itu kamu saya lembar masih dulu com iso tuh kamu na naik pasang tuh sami dalam itu yang nami tuh kak na buru nami lain nami asabe damang mah kodam nahon sedapok manusia rohani kita terlalu di kita suatu sono sauti ke bawah ke kita moloro hula amat tan mertu di bata tujuan nyarion di pudian yang corona di sapo de bata masal huna apa sebasuna asal lihat tujuana ai ino mamuna tujuan nyarion asal soal di situ tua mamang baru asalnya situ setabat tua ma perlingkungan di sipor amat tan mertu di bataro sini hot tua selalu nama kamu di paror. Matu tuh. Oh di mana kamu bro? Oke, Pak. Maaf. Jadi soalnya mah amang kami.
Karena masih pasata kami dia kata nauri. Sonari baik damang ma dihami hasahatan los kodumuna ma tujuh. Johami so tangga di balatu kami hula-hula muna hula-hula ni anak na Martino Matua di hamuna keluarga besar di son Nenggolan di son dohami hula-hula muna menutup pesawani Raja Niburu tapu bulu do kasaribu narotoson madabatok kamuna mungkin ala naka adung do ulah namat dabot ala nasonari akana tala Raja Niburu menutup pesawani unang makurang di pasar ni amang buru namion di son dohami roh hula-hula muna sian hula-hula ni anak na Martino Doho pabotohon na dohami marlungon ni roha jalan dohami mararasak ni roha di parmoding ni amang buru namio Raja ni buru muluhami sa mga rimang-rimang yate urug kumarsay ito namang buru namion boy humo tohami memang termasuk lujado hamo alay idolapatan na Raja ni buru molo paturehon na tua-tua idoban na rirokon na tua-tua molo tinabanin na hautoras yang disopo di Balia molo jol mana burju martoras ikut dapotan persaudian ang kiamatong di pudian ni amang buru namion dapot maka persaudian di hamuna si Raja ni okon nami 72 anak nama martahi di pudian amang buru namion baru muna may parmas jala parema matutu asa gajang ni na ururi uma ang gajang may atong ururi sopo nung atakas sumagi hami gajang umur ni amang buru namion sahat tu walau pelur sada tahun sa gajang matong urur muna hamuna akka na poso matutu Raja ni buru nak kiringa di hutia kada tulang muna rupa buipir di dok na tua-tua sapir pok kini na bahu baru pacalongan pira tok di muna tujuan ni ario di pudian amang buru namion luju-luju diamu akka pangomongan aku ni amang buru huwa kami dari son ulas na gajang jala sitor rabu anggiak mapit tapit tanami itu amat tanah martua di bata gajang barita gawi gajang barita horas jala tutor natok pinok parmuna di pudian ni amang buru namion jadi narohanami parjoloma jolora sian hula-hula tapu bulun adong do sebab pemuna oh pasatamu majolo hamuru parjolo daba pasatu cibano muna baru asatu hami budin gajang siada tani hadulina di sok tapu bulun malau siador sirohat tapi Raja ni buru malau tu besar ulos sakami hula-hula muna pasar ibu nak sudah mamu hula sihaba iba jo pagidon nami to hamuna Raja ni Tulang masuk terwol mananya ko kami akapoparan ni Damangon asi marohan itu amat cako mabara macako partorion nami atas susadana kami saluhuna di pudian nya mang nataholong yo ibu kamu si Firriton di soalnya don dina tua-tua firma pokibol bal pacadongan firma ton dinami di pudian dina tua-tua nami on
Titabai Tuhan ma pangawan nang dos niroha. Ibu kamu si aku nenauli aku dinadengan ulo si toro rabu asa toro akapamparan tumaribu raka kami salu naka yana komuna. Tung sada pe siapa puwono siapa saribu. Sada ma tangyang mu akarajanami sudema hame dapota nuli akapaso-paso na pasango. Ay gudangin na ito yung laut dos niroha do si Banasaw. Malutup ko sa rabi hami raja ni baru nok sudema hamu hula si hami songoni majora mang baru. Oh lo tulang lo. Amang parmusi nami ara marmula do kami marmula do hora agia ma tujuan narion siatir mula-mula na panata patuto toga badamang godang mula-mula pada undamak tu godak sopa-sopa badamang sana mula tu ma parmusik nami dinalabur hatta memang dapat ton raja yang berkon amam nami di so badamang ma godang dia. Kencang barita gadi kencang barita oras dia muna salu nasi raja nakon nami soksongoni nak pas tua natongi anggia matong lap tutoki natong tawa muna mul lau inua muna di pudian ni amang boru namion atau iyo na tua asal bakut dawa dudung indah tu pilu-pilu ni zakar sapu matok sakala muna lumun di pudian ni amang boru namion sairoma di hamuna tujuran nyaron akan ajakan atau koras mamuna salu nasi raja nakon nami horas mana kami si raja ni hula-hula mo namang karosi hamu sinuboti mahami raja ni baru amang parmusik nami dino na tua-tua tinawin na itiyo binan na ito panuhatan badamang masih tiyo-tiyo las padunga mang matugon dak kasahatan badamang masih